Horas ma di hita saluhutna, amang inang. Ala laho bongot ma prosesi piasi ni ulang tahun pa-55-hon hurianta, laos songon i ma dohot panitia revitalisasi ni hurianta na niuluhon ni amang uluan pandita resort dohot pandita amang Mangatur Manurung, nang saluhutna ma amang inang pandita dohot parhalado, nang sude angka panitia. Alani i tajangkon ma nasida laho bongot tu bagas joro ni Tuhanta on. Jongjong ma hita saluhutna. Ya, musik. Horas ma di hamu saluhutna, amang inang pandita dohot parhalado nami nang panitia. Tarlumobi ma di amang pandita nami, Pandita Mangatur Manurung. Hundul ma hita. Huria na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, dison do hami nuaeng jongjong angka pandita, Ketua Konferensi Perempuan HKBP, saluhut parhalado, panitia revitalisasi, dohot PIC ulang tahun HKBP Pasar Minggu pasahathon. Selamat ulang tahun ma di hita huria HKBP Pasar Minggu. Lam margogo ma hita huria on marpanghobasion di sude taon-taon hajongjonganna, laho patupa lomo ni roha ni Debata. Lam tumajuna ma hurianta on, hombar tu partamba ni umur ni hajongjonganna. Marsangap ma Debata, tarpasupasu nang hita huriana on. Tama do hita mandok mauliate tu Debata siala pangaramotionna tu hita. Di ari sadari on ma patupaonta parmingguon parningotan ari hajongjongan ni hurianta na pa-55-hon. Songon dalanta laho mangkalashon dohot manghamauliatehon pangiringiring ni Debata di hita na sahuria on. Alani i, asa tabongoti parsaoranta dohot Debata, tapahohom ma rohanta, martangiang ma hita satongkin di bagasan rohanta be. Amin. Tapuji tasomba ma Tuhan Raja ni huria i. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 585. Hundul ma hita amang inang. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Luluhon ma ahu ale Debata, jala pabadahon badanku dompak bangso na so daulat roha. Sai palua ma ahu sian baoa siulahon sipaotooto dohot hajengkelon. Ai Ho do Debata haroroan ni hagogoanku. Tongos ma hatiuronmu dohot hatigoranmu angka na manogu ahu. Pataru ahu tu dolok ni habadiaonmu dohot tu ingananmu. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Tuhan Jesus, sasada Ho do sipangolu padomuhon jolma dohot Debata. Hupuji hami goarmi, jala hudok hami mauliate tu Ho ala ni saluhut na binahenmi patupahon hangoluannami. Dongani, uluhon ma huriam HKBP Pasar Minggu on marhite Tondimi, naung marumur 55 taon. Jala patau ma i asa gabe batu na mangolu pajongjong bagas partondion, jala gabe sitindangi di portibi on. Ale Tuhan Jesus, di Ho ma tama pujipujian di tongatonga ni saluhut huria naung tinobusmu marhitehite mudarmu na badia i, olat ni on ro di salelenglelenga. Amen. Tangihon hamu ma patik ni Debata di Minggunta sadari on, di pesta ulang tahun ni hurianta, i ma patik parjolo sahat ro di patik paopathon. Patik parjolo. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, ndang jadi marangkup Ahu bahenonmu Debatam. Patik paduahon. Ndang jadi ganaonmu, jala ndang jadi sumanonmu manang aha na di banua ginjang dohot na di banua tonga on, ro di na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tung gabe sisombaon manang sioloan. Patik patoluhon. Ndang jadi dohonon goar ni Debata ianggo so ture dalanna, ai hona uhumna do sogot angka na marsineang di goarna. Patik paopathon. Ingot hamu ma pabadiahon ari Minggu i, di na onom ari ma ula hamu nasa siulaonmu. Alai anggo ari papituhon i, ari paradianan ni Jahowa Debatam do i. Ndang jadi ho mangula anggo di na sadari i, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahilahi manang naposom boruboru, ro di pinahanmu, ro di isi ni huta ni halak pe na mangebati hutam. Ai di na onom ari do ditompa Debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dung i maradian do Ibana di ari papituhon i. Dibahen i do Umbahen na dipasupasu Debata Jahowa ari paradiananna i, jala diparbadiai. Antong, rap mangido gogo ma hita tu adopan ni Debata, laho mangulahon patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Tatopoti ma dosanta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, pargogo na so hatudosan, jala Ama parasi roha. Ndang lomo roham mida hamatean ni pardosa. Mulak ma nian parjahat i tumadingkon dalanna asa mangolu ibana, i do dipangido roham. Ala ni i umbahen hupangido hami, sai sundati ma torutorum, asa unang mangonai be tu hami. Sai sesa sude dosanami, asa mangolu hami di bagasan asi ni roham. Sai pargogoi ma hami, asa mangolu hami, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Tabege ma hata bagabaga taringot tu hasesaan ni dosanta. Ro ma hamu tu Ahu, asa mangolu tondimuna, ninna Tuhan Jahowa. Tung sura rara dosamuna songon abit bunga dapdap, bontar do bahenonku songon itak. Nang pe rara songon abit hasumba, gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amin. Turpuk epistel di Minggu Judika, di pesta ulang tahun ni hurianta sadari on, tarsurat di buku Rom bindu 8 ayat 6 sahat ro di ayat 11, tajaha ma marsingkat sorin. Ai hamatean do harohaon ni daging, alai hangoluan jala hadameon do anggo harohaon ni tondi. Alai ndang tarhalomohon Debata angka parroha daging. Alai molo Kristus di bagasan hamu, mangolu do tondi ala ni hatigoran, nang pe mate pamatang ala ni dosa i. I do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amin. Tangiang mandok mauliate tu Debata. Talup do hita mandok mauliate tu Debata, naung paojakhon huriana HKBP Pasar Minggu on, mamungka sian 55 taon naung salpu, dohot na patauhonsa patupa panghobasion, mamungka ojak sahat ro di tingki on. Ala ni i, tama do hita martangiang mandok mauliate tu Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, pargogo na so hatudosan. Marsomba do hami saluhutna di adopanmu tingki on, mandok mauliate tu Ho marningot pambahenanmu na balga i. Paojak huriam HKBP Pasar Minggu on, mamungka 55 taon naung salpu. Diloas Ho do huriam on marpanindangion, marhite panghobasionna tu na humaliangna, dohot tu portibi on. Mauliate ma rohanami di Ho ale Jahowa, di denggan ni basam na sai tongtong manguluhon hami huriam on, sian na mamungka ojak sahat tu sadari on. Ale Jahowa nampuna huria i, lehon ma tu hami roha na rade manjangkon dohot mangajarhon hatami di tongatonga ni keluarganami be, asa tarpatupa hami angka lomo ni roham. Dongani jala parsahalai ma hami saluhutna, asa tutu marsinondang hatiuron marhitehite hami tu na humaliang. Patogu ma haporseaonnami, asa monang hami mamolus sude paraloon haporseaon i. Ale mual ni hatuaonnami, unang pasombu hami, alai dongani jala padompakkon ma bohim tu hami, asa margogo hami margugu tu Ho sian ias dohot las ni rohanami, asa gabe batu na mangolu hami, pajongjong bagas partondion hombar tu hatutulus ni sangkapmu. Ale Tuhan, sian tanganmu do hujalo hami saluhut nasa na adong di hami. Pasahatonnami ma peleannami tu Ho, songon tanda ni panghamauliatehononnami di asi ni rohami. Luhutna do hami manongtong mandok mauliate tu Ho di sude pambahenanmi, marhitehite goar ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Tapuji ma Tuhanta marhite koor parhalado dohot keluarga. Tingting. Tingting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Horas ma di hita saluhutna amang inang. Tatangihon ma tingting ni minggunta sadari on, Minggu Judika 22 Maret 2026. Sada. Goar ni minggunta sadari on i ma Minggu Judika, na marlapatan, Luluhon ma ahu ale Jahowa. Topik ni minggunta i ma, Debata mangalehon tondi hangoluan. Dua. Ibadah syukur ulang tahun ke-55 HKBP Pasar Minggu. Sadari on, Minggu 22 Maret 2026, tapatupa do acara pesta ulang tahun HKBP Pasar Minggu na pa-55-hon. Domu tusi, parjolo, parmingguon dipasada pukul 8.30 WIB. Na marjamita i ma Amang Pandita Mangatur Manurung, M.Th. Dung sidung jamita, papungu pelean na paduahon do hita rap dohot amplop syukur ulang tahun ni hurianta. Paduahon, parmingguon sikola minggu dipatupa do songon na somal, masuk pukul 8.30 WIB. Tolu, pasahathon kue ulang tahun tu ganup perwakilan. Dipatupa do dung sidung persembahan paduahon, na pinasahat ni Pendeta Resort HKBP Pasar Minggu, dohot khusus tu perwakilan punguan koor, dohot na manjalo ulos panitia revitalisasi dipasahat ma di RSG. Opat, dung sidung parmingguon dipatupa do i ma makan bersama, acara ramah tamah, hiburan, lelang, pengundian grand prize, i ma sada unit sepeda motor listrik, dohot door prize na asing, maringanan di ruang serbaguna. Na patoluhon, partangiangan WIB. Hurianta patupahon partangiangan WIB di bagasan saminggu on, i ma di ari Senen tanggal 23 Maret 2026 di wilayah 17, na maringanan di bagas ni keluarga Maruli Tua Sitorus Martina Marsaulina boru Sihaloho, keluarga R. Tampubolon boru Manalu, keluarga Nyonya Siregar Eparita boru Sitanggang, pukul 19.30 WIB, maringanan di Jalan Dana Karya RT 09, RT 02, nomor 8, Ranco Indah, Tanjung Barat. Di hari Kamis tanggal 26 Maret 2026 di wilayah 4 di bagas ni keluarga Fernandes Raja Saur Butarbutar, Inang Natalia Sitorus, masuk pukul 19.30, Komplek Jati Padang Residen. Di hari Kamis 26 Maret 2026 di wilayah 5, di bagas ni keluarga Nyonya Hutajulu Sintua Delpia boru Napitupulu, keluarga Nyonya Hutahaean Sintua Rina boru Siahaan, masuk pukul 19.30, maringanan di Jalan Pejaten Raya nomor 10, Jakarta Selatan. Di hari Kamis 26 Maret 2026 di wilayah, di WIB 16, di bagas ni keluarga Edison Parlindungan Sibuea Sintua Nurma boru Lumban Batu, keluarga Doktorandus Christopher Lumban Tobing, Lumban Batu, Rebecca boru Sihite, masuk pukul 19.30 WIB, maringanan di Gang Anyer nomor 22, Lenteng Agung. Di hari Sabtu tanggal 28 Maret 2026 di WIB 12, di bagas ni keluarga Edison Simarmata Sintua Lis Raida boru Purba, CST Alpan Jones Lumban Batu, Inang boru Manihuruk, masuk pukul 17 WIB di gedung fasilitas. Pinangido ma tu sude ruas di WIB 4, WIB 5, WIB 12, WIB 16 dohot WIB 17. Asa rap ro ma hita mandohoti partangiangan i. Palimahon, pasahathon ulos tu ruas na marumur 70 taon. Di ari Minggu na naeng ro, Minggu tanggal 29 Maret 2026, dung sidung parmingguon pukul 10, dipatupa hurianta do pasahathon ulos tu ruas ni huria na marulang tahun 70 taon, sian tanggal 22 Maret sahat tu 29 Maret 2026. Asa mendaftar ma hita tu sintua wekta. Palimahon, rapat periodisasi seksi-seksi. Marhite tingting on, pinangidohon ma tu sude seksi-seksi sian Dewan Koinonia, Dewan Marturia dohot Dewan Diakonia, asa patupahon rapat periodisasi seksi-seksi na nikoordinir ni ketua dewan. Goar na tarpillit dipasahat ma tu sekretaris huria terakhir di ari Senen tanggal 6 April 2026, jala pelantikan seksi dipatupa ma di ari Minggu tanggal 12 April 2026 di parmingguon pukul 10 WIB. Paonomhon, pengumuman lelang. Pinabotohon tu sude parhalado dohot ruas ni hurianta. Dipatupa hurianta do lelang terbuka, i ma 10 unit AC merek Panasonic 2 PK. Kondisi, lokasi dohot jadwal lelang boi ma taida jala tajaha di buku warta jemaat. Manang boi ma tahubungi Amang Sintua John Flores Panjaitan dohot HP na tertera di warta jemaat. Papituhon, persembahan ni ruas. Dijalo hurianta do pelean hamauliateon sian keluarga Amang Sintua Ido Hutabarat, Inang Sandra boru Sidabutar, i ma 12 pis kantong persembahan dohot onom buah keranjang kain inganan ni pelean paduahon dohot tu pembangunan. Tatangiangkon ma asa lam ditambai Tuhan pasupasuna i tu nasida tu joloan ni ari on. Paualuhon, himbauan manang sosososo. Pinabotohon tu sude ruas ni hurianta. Domu tu liburan Lebaran untuk sementara waktu, domu tu pekerjaan ni office boy, pinangido tu ruas asa dohot ma hita berpartisipasi laho manjaga haiason, parapihon fasilitas na digunakan di garejanta on. Berita dewan-dewan. Dewan Koinonia. Seksi parompuan. Na parjolo, PHD gabungan parompuan. PHD gabungan parompuan dipatupa di ari Jumat tanggal 27 Maret 2026 pukul 10.05 WIB sahat tu na selesai. Di maringanan ma i di ruang serbaguna. Na gabe tuan rumah i ma parompuan wek 13. Dung sidung PHD, dipatupa do rapat seksi, latihan koor, laho persiapan tu koor gabungan parompuan di ari Minggu tanggal 5 April 2026 di parmingguon pukul 10 WIB. Pinangido tu sude ruas parompuan asa ro ma hita mandohoti PHD i. Bunga altar. Na paradehon bunga altar di minggunta sadari on, Minggu 22 Maret 2026, i ma sian keluarga Amang Horison Simanjuntak, Inang Sintua Hani boru Hutagalung, sian wek 13. Tatangiangkon ma asa lam ditambai Tuhanta pasupasu tu nasida tu joloan ni ari on. Dewan Marturia. Perkumpulan Keluarga Muda atau PKM. Di ari Senin tanggal 23 Maret 2026, patupaon ni hurianta do partangiangan keluarga muda laos dohot siukuran ulang tahun Kor Eklesia maringanan di ruang serbaguna mulai pukul 16 WIB. Pinangido tu sude keluarga muda dohot Kor Eklesia asa ro ma hita tu partangiangan i. Tingting on ma na gabe songon undangan tu hita saluhutna. Partangiangan bulanan seksi sending. Di ari Sabtu tanggal 28 Maret 2026 pukul 19 WIB, dipatupa hurianta do partangiangan seksi sending rap dohot angka pedagang, pekerja terminal, kaum marginal, dohot tu angka ruas na tarjou di pangkobasion di sending. Partangiangan dipatupa di ruang ibadah HKBP Pasar Minggu. Tingting on ma na gabe undangan. Dewan Diakonia, Seksi Pendidikan. Doa bersama pemberangkatan ujian akhir sekolah. Di ari Sabtu tanggal 28 Maret 2026, Patupaon ni hurianta do partangiangan borhat-borhat ujian tu angka ianakkonta, ianakkon ni huria. I ma di ari Sabtu masuk pukul 16 dohot tema: Unang holsohon hamu agia aha. Alai sandok pabotohon hamu ma tu Debata pangidoanmuna marhite tangiang dohot elek-elek mardongan mauliate. Pilippi 4 ayat 6. Pinangido tu sude ianakkon ni hurianta na naeng ujian akhir tingkat SD, tingkat SMP, tingkat SMA atau SMK, asa ro ma mandohoti partangiangan i. Ruas ni hurianta na marulang tahun. Saluhut ruas nang parhalado HKBP Pasar Minggu pasahathon selamat ulang tahun ma tu hamuna saluhutna ruas na marulang tahun hatutubu dohot na marulang tahun parsaripeon, mamungka sian tanggal 22 sahat tu 28 Maret 2026. Goar-goar na marulang tahun boi ma taida di buku warta jemaat. Hata ni Debata na gabe ojahan di las ni rohanta, diedot ma i sian Johannes 15 ayat 7. Molo mian hamu di bagasan Ahu, jala molo mian hatangki di bagasan hamu, jumpang hamu do manang dia pe na pinangido ni rohamuna. Ruas na marsahit. Tu angka ruas na marsahit, na dirawat di rumah sakit, dirawat di jabu, rawat jalan, dohot angka na marsahit manahun, dohononnami ma, sai dipasupasu Tuhanta i ma sude pangubation na jinalomuna, tibu ma malum parsahiton i. Tatangiangkon ma nasida, asa tibu malum sian parsahiton. Daftar goar-goar na di bagasan parsahiton, boi ma taida jala tajaha di buku warta jemaat. Tingting na so nijahahon dohot parhepengon ni hurianta, boi ma tajaha di buku warta jemaat naung pinarade ni hurianta. Songon i ma tingting di hita di bagasan saminggu on. Mauliate. Nuaeng tapaihut-ihut ma pemutaran video kilas sejarah perjalanan HKBP Pasar Minggu. Horas, shalom buat kita semua, keluarga besar HKBP Pasar Minggu yang terkasih di dalam Tuhan. Dengan hati yang penuh syukur, hari ini kita berdiri bersama dalam satu perayaan yang istimewa, merayakan 55 tahun perjalanan HKBP Pasar Minggu. Sebuah perjalanan yang bukan hanya dihitung dari waktu, tetapi juga dari iman, pengorbanan, dan karya nyata Tuhan di tengah jemaat-Nya. Semua ini bermula dari sebuah kerinduan sederhana di tengah komunitas kecil masyarakat Batak di Pasar Minggu sekitarnya. Dalam semangat kebersamaan, berdirilah sebuah perkumpulan bernama Punguan Parsahutaon Saroha. Di sanalah benih-benih iman dan kerinduan akan sebuah gereja mulai tumbuh. Tokoh-tokoh seperti Sintua Sutan Nainggolan, Pangulu Hutabarat, Poltak Elias Sirait, Walu Parhusip, dan Darianus Silaban menjadi pelopor yang dengan tekad dan iman memperjuangkan berdirinya sebuah rumah ibadah. Langkah iman ini menemukan jalannya pada tahun 1969, ketika melalui pimpinan Pendeta R.J. Tambunan dari HKBP Resort Tebet, disepakati untuk memulai ibadah di Pasar Minggu. Sebuah pengorbanan besar pun terjadi. Sintua Sutan Nainggolan keluarga menghibahkan tanah pribadinya seluas 578 meter persegi. Dari tanah inilah sejarah besar itu dimulai. Pada hari Minggu tanggal 21 Maret 1971, ibadah pertama dilaksanakan. Sebuah momen sederhana namun penuh makna yang kini kita kenang sebagai hari lahir HKBP Pasar Minggu. Saat itu, Sintua Sutan Lundang di Rantau Nainggolan dipercaya menjadi pemimpin jemaat, didampingi oleh B.A. Simanjuntak sebagai sekretaris huria. Perjalanan pun berlanjut. Tahun 1972 menjadi awal pertumbuhan pelayanan dengan dibukanya sekolah minggu, Punguan Ama, Ina, dan Naposo Bulung. Terbentuk mempererat persekutuan dan memperkuat iman jemaat di setiap lapisan. Waktu terus berjalan dan gereja ini semakin bertumbuh. Hingga pada tanggal 28 Februari 1987, HKBP Pasar Minggu ditetapkan sebagai persiapan resort dan hanya dalam waktu 8 bulan, tepatnya tanggal 22 November 1987, resmi menjadi resort. Di bawah kepemimpinan Amang Pendeta David Farel Sibuea, jumlah jemaat saat itu telah mencapai sekitar 500 kepala keluarga. Dari sini pelayanan semakin meluas, bahkan menaungi huria pagaran seperti HKBP Srengseng Sawah, HKBP Ciganjur, dan HKBP Jatipadang. Pertumbuhan itu tidak hanya terlihat dalam jumlah jemaat, tetapi juga dalam pembangunan fisik gereja. Dari sebuah bangunan sederhana di atas tanah hibah, jemaat dengan setia membangun secara bertahap. Tahun 1974 hingga 1978, berdirilah gedung semi permanen yang kemudian ditandai dengan penahbisan dan peletakan batu pertama pada 4 April 1976 oleh Ephorus HKBP Domines GHM Siahaan. Saat itu jumlah jemaat mencapai 697 orang. Seiring waktu, lahan gereja pun terus bertambah. 422 meter persegi pada tahun 1978, 1.000 meter persegi pada tahun 1989, 500 meter persegi pada tahun 1996, lengkap dengan bangunan di atasnya, hingga 1.680 meter persegi dengan bangunan di atasnya pada tahun 2011. Semua ini menjadi bukti nyata dari kesungguhan jemaat di dalam membangun rumah Tuhan. Puncaknya, jemaat Tuhan, pada tahun 2003 dimulailah pembangunan gereja permanen yang selesai pada tahun 2007. Gedung ini kemudian ditahbiskan kembali pada tanggal 15 Juni tahun 2008 oleh Ephorus HKBP Pendeta Bonar Napitupulu dalam sebuah acara yang juga dihadiri oleh Gubernur DKI Jakarta saat itu, Fauzi Bowo. Sejak saat itu, pembangunan terus berlanjut. Menara gereja, rumah huria pada tahun 2018, gedung tiga lantai pada tahun 2020, hingga berbagai fasilitas pendukung lainnya. Namun, kekuatan utama gereja ini tidak hanya pada bangunan fisik, melainkan juga pada pelayanannya. Sejak dimulainya kebaktian Wake pada tahun 1989 hingga perayaan jubileum 25 tahun pada tahun 1997 dan jubileum 50 tahun pada tahun 2021, HKBP Pasar Minggu terus menunjukkan pertumbuhan yang hidup. Memasuki era modern, pelayanan pun berkembang lebih luas. Melalui renungan harian di YouTube, pelayanan zending kepada pedagang, pengemudi, dan masyarakat kecil, hingga pelayanan ke penjara dan panti asuhan. Gereja juga hadir dalam pendidikan melalui Yayasan TK Terang Kasih, serta membangun komunitas seperti Persekutuan Keluarga Muda dan tim multimedia. Hingga saat ini, HKBP Pasar Minggu telah dilayani oleh empat Voorganger, 13 pendeta resort, 15 pendeta fungsional, serta 197 sintua dan 11 orang calon sintua. Dan per tanggal 19 Maret 2026 ini, jumlah jemaat telah mencapai 1.048 kepala keluarga atau 3.165 jiwa. Saudara-saudara yang terkasih, dari 578 meter persegi tanah hibah, kini berkembang menjadi ribuan meter persegi lahan pelayanan HKBP Pasar Minggu. Dari persekutuan kecil, kini menjadi gereja yang besar dan hidup. Semua ini adalah karya Tuhan. Namun perjalanan ini belum berakhir. Saat ini HKBP Pasar Minggu sedang melangkah ke tahap berikutnya, melakukan revitalisasi bangunan dan fasilitas lainnya demi mendukung pelayanan yang lebih baik ke masa yang akan datang. Karena itu, sebelum kita melangkah lebih jauh, izinkan kami dengan penuh kerendahan hati menyampaikan terima kasih yang tulus kepada seluruh jemaat HKBP Pasar Minggu. Terima kasih atas setiap doa yang dinaikkan, setiap tenaga yang diberikan, dan setiap berkat yang telah dipersembahkan dengan penuh kasih. Mungkin apa yang diberikan terasa kecil di mata manusia, namun di hadapan Tuhan, setiap persembahan itu adalah wangi dan harum yang menjadi bagian dari pembangunan tubuh Kristus ini. Tanpa kesetiaan dan hati yang rela dari Bapak Ibu Saudara sekalian, perjalanan 55 tahun ini tidak akan pernah menjadi seindah dan sekuat hari ini. Dengan doa, dengan tenaga, dan dengan berkat yang Tuhan percayakan kepada kita, marilah kita bersama-sama melanjutkan karya besar ini. Akhirnya, selamat ulang tahun ke-55 HKBP Pasar Minggu. Kiranya Tuhan terus memberkati setiap langkah, setiap pelayanan, dan setiap hati yang setia di dalam gereja ini. Ada firman Tuhan yang mengatakan, yaitu Yesus Kristus yang tertulis dalam kitab Injil Yohanes pasal 15 ayat 16. "Bukan kamu yang memilih Aku, tetapi Akulah yang memilih kamu. Dan Aku telah menetapkan kamu supaya kamu pergi dan menghasilkan buah, dan buahmu itu tetap, supaya apa yang kamu minta kepada Bapa dalam nama-Ku, diberikan-Nya kepadamu." Horas, Tuhan Yesus memberkati. Padan do awan tu Debatangku, tu Jesus Raja ni huria. Hupasahat hami ma partingkian on tu amang ketua panitia, calon sintua Freddy Hilton Tambunan, ST MBA, laho pasahathon hata uas i. Shalom. Horas. Puji Tuhan, di bagasan hahipason ma hita saluhutna. Na huparsangapi hami, amang pandita resort, Pandita Rijon M Siahaan, amang pandita Mangatur Manurung, amang inang pandita huria HKBP Pasar Minggu, amang inang parhalado, lumobi ma di hamu na huholongi hami, amang inang ruas ni hurianta. Dohot ianakhonnami naposo bulung, remaja dohot sikola minggu. Nang saluhut ma ruas na mandohoti parmingguon, na ro di bagasan joro ni Tuhanta nang mandohoti marhite live streaming. Hami jongjong dison mewakili panitia revitalisasi dohot PIC HUT pa-55 taon hurianta HKBP Pasar Minggu. Mauliate ma di Tuhan Raja ni huria i, na mandongani jala parorot hita ruas dohot hurianta na bolon on. Mauliate ma nang di hita saluhutna, pandita, parhalado, ruas ni hurianta, naung ro jala rap marsaor hita di parmingguonta sadari on. Sai dipasupasu Tuhanta ma hurianta di umur na gonop 55 taon di tingki on. Sehat jala ganjang ma umur di sandok ruas ni hurianta HKBP Pasar Minggu on. Tangiang marsitangiangan ma hita amang inang. Mamolus tingki na laho pasahaton ni Tuhan i tu hita tu joloan on. Lumobi ma di tingki on, tapatupa do revitalisasi manang paulihon joro ni Tuhanta na hurang singkop. Marhite na pinahembang ni hurianta hami panitia revitalisasi. Sai anggiat ma lam tu dasipna joro ni Tuhanta on, asa boi hita marsaor mamuji Tuhan i di bagasan las ni roha dohot roha na sonang. Hami calon sintua Hilton Tambunan songon ketua revitalisasi, mangido dohot gomos tu hita saluhutna ruas ni hurianta. Asa marsitumpahan ma hita saluhut ruas wijk 1, 1, 17, hombar tu harikotan revitalisasi di hurianta HKBP Pasar Minggu on. Nang panggulmithon di hurianta na maragam i amang inang. Mauliate do tongtong dohononnami tu hamu natuatuanami, panitia pembangunan na parjolo, naung pajojongkon hurianta on. Mauliate ma di keluarga besar amang Merari Nainggolan, tu angka donatur, dohot sude pangula na gok tingki, parhalado naung hea marhobas di hurianta on. Mauliate ma nang di sude ruas na totop mandukung pargumiton di hurianta on, dohot tu sude ma na so tarpajojor hami. Mauliate ma nang di sude donganku panitia revitalisasi tarlumobi PIC HUT pa-55 taon hurianta. Sai dipasupasu Tuhan ma hita ganup donganku panitia, Tuhan ma na mambaloshon gogo dohot pingkiran, songon i nang tingki dohot sihumisik na pinasahatmuna tu hurianta on. Marsangap ma Tuhan Jesus Kristus, loshon ma pangidoannami tu hita saluhutna, amang inang pandita, parhalado, tu sude ruas ni hurianta. Asa dung sidung parmingguan on, rap udur ma hita tu inganan naung pinarade ni hurianta di ruang serbagunanta, asa rap marlas ni roha hita di HUT pa-55 taon ni hurianta. Jala asa rap marsipanganon hita amang inang, patuduhon tanda las ni rohanta. Sai didongani Tuhan i ma hita ganup ruas, jala dipasupasu angka rumah tangga, ianakhonta nang angka ulaonta be. Tuhan ma na mandongani hita. Selamat hari ulang tahun pa-55 taon ma di HKBP Pasar Minggu. Horas, horas, horas. Tapuji ma Tuhanta, laos tapasahat ma peleanta. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate, roha dohot pingkiranmuna be, di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita. Hata ni Debata na gabe jamita di bagasan minggunta sadari on, i ma Minggu Judika, luluhon ahu ale Jahowa. Hujaha ma di hita sian buku ni si Hesekiel, bindu 37 ayat 1 sahat ro di ayat 14. Hesekiel 37 ayat 1 sahat ro di 14. Songon on ma didok disi, tangihon hamu ma. Dung i songgop ma tu ahu tangan ni Jahowa, jala ditogihon ahu haruar marhitehite Tondi ni Jahowa. Jala dipaulon ahu di tongatonga ni rura na gok holiholi ni jolma na mate. Dung i ditogihon Ibana ahu mamolu sian lambung nasida tuk humaliang. Gabe ida ma, godang situtu marrarahan di atas sisik ni rura i, jala ida ma, masak situtu do luhutna i. Jadi ninna Ibana ma tu ahu: Ale anak ni jolma, atehe tagamon tarpangolu dope angka holiholi on? Gabe ningku ma: Ale Tuhan Jahowa, Ho do umbotosa. Jadi ninna Ibana ma tu ahu: Manurirangi ma ho taringot tu angka holiholi on. Jala dohononmu ma tu nasida: Ale holiholi angka na masak i, tangihon hamu ma hata ni Jahowa. Songon on do hata ni Tuhan Jahowa tu angka holiholi on: Ida ma, Ahu mangalehon tondi tu bagasan hamu, asa mangolu hamu. Jala Ahu mangalehon tu atas hamu angka uraturat dohot patubuhon sibuk di atas hamu. Jala Ahu mambahen hamu marhulinghuling huhut mangalehon tondi tu bagasan hamu, asa mangolu hamu, asa tung ditanda hamu, Ahu do Jahowa. Jadi manurirangi ma ahu songon naung tinonahonna i tu ahu. Jadi di na manurirangi i ahu, ro ma sada soara jala ida ma, masa soara na marngongos gabe masitiopan ma angka holiholi ganup tu donganna. Dung i hubereng ma, gabe ida ma, nunga maruraturat nasida jala tubu sibuk jala leap hulinghuling di atas nasida. Alai ndang adong dope anggo tondi di bagasan nasida. Dung i ninna Ibana ma tu ahu: Manurirangi ma ho tu tondi i, manurirangi ma ho tutu ale anak ni jolma, jala dohononmu ma tu tondi i: Songon on hata ni Tuhan Jahowa: Ro ma ho ale tondi sian desa na opat i jala mangullus ma ho tu bagasan halak na binunu on, asa mangolu nasida. Jadi manurirangi ma ahu songon na tinonahonna i, gabe ro ma tondi i tu bagasan nasida. Jala mangolu nasida, laos diojakhon pat nasida i. Parduaan parangan apala na bolon sahali do i. Dung i ninna Ibana ma muse tu ahu: Ale anak ni jolma, angka holiholi on sandok pinompar ni Israel do i. Ida ma angka nasida mandok: Nunga tung masak holiholinami, jala pesa na roparop ni rohanami, naung pidom do hami. Dibahen i manurirangi ma ho, jala dok ma tu nasida: Songon on do hata ni Tuhan Jahowa: Ida ma, Ahu mangungkap tanomanmuna, jala Ahu mamboan hamu nangkok sian tanomanmuna, hamu ale angka bangsongki, jala Ahu manogihon hamu mulak tu tano Israel. Jadi tandaonmuna ma Ahu, Ahu do Jahowa. Ia dung huungkap tanomanmuna, jala huboan hamu nangkok ale bangsongki sian tanomanmuna. Ahu huhut mangalehon tondingku tu bagasan hamu, asa mangolu hamu. Jala Ahu mambahen hamu marhasonangan di tanomuna, asa tung ditanda hamu, Ahu do Jahowa na mandok i, huhut mambahensa, ninna Tuhan Jahowa. I ma sahatna. Tangkas do soarangku? O, i ma da, sai hupandok annon, hape ndang tangkas na rohangku, nga pala loja ho sian Cirebon ro tuson. Tole ma, ala pas 55 taon naeng huria on ate. Songon horas-horasta, molo hudok sian on 55 taon HKBP Pasar Minggu, alusi hamuna ma, Debata do silehon hangoluan. Boi? 55 taon HKBP Pasar Minggu. Sahali nai ate. Marhite tangiang ma jo baen hamu sambil dokkon hamuna, karena usia 55 tahun adalah usia yang sudah sangat panjang dan matang. Apalagi dengan berbagai proses na dipatorang ni panditanta nangkiningan, ini adalah sesuatu yang harus kita syukuri, baik jemaat yang pertama sampai kita yang menikmati di akhir-akhir ini. Hudok ma sahali nai, 55 taon HKBP Pasar Minggu. Dungkon paduahon gabe mellep ate. Alai tole ma, asal ma naung i bagasan rohanta annon i. Humulai ma jamitangkon, hea do dibege hamu istilah burnout? Olo do ra godang sian hita hea mambege. Burnout adalah kondisi di mana seseorang kehilangan energi psikis maupun fisik. Semangat ndang adong be, jala gogo pe nga mago be. Jadi di halak na sahat tu kondisi on, olo ma on mandok, aha, nunga sae be i. Nga sae be i na marhuria i. Nga sae be ke rumah tangga on be, nga loja au. Ndang adong be gogongku. Lok ma di ibana sude i. Seolah pasrah, tidak ada lagi tenaga, tidak ada lagi kekuatan. Biasanya molo di dunia kerja, boi do i masa ala diulahon ibana ulaonna, hape situasi ndang kondusif. Diulahon ibana ulaonna, ndang adong dukungan, baik sian pimpinan, rekan kerja, atau suasana lingkungan di tengah-tengah pekerjaan. Alai boi do i, ala ndang adong penghargaan apapun yang dia kerja dengan apa yang sudah dia kerjakan, sementara tekanan songon i godangna. Nga diula ibana, dia berusaha maksimal, alai dukungan ndang adong, penghargaan pe ndang adong, malah dia mungkin disepelekan tanpa penghargaan apapun. Di rumah tangga pe boi do songon i. Ah, nga sae be na marrumah tangga on, ninna. Ibereng ibana ma muse i bohi ni amanta i. Mamereng bohi ni an pe nga malas au, ndang adong be on, ninna ma sude. Asa bereng hamuna ma. Jadi ndang holan fisik na, aha, na terganggu, psikis pe, mental pe nga terganggu. Ndang huboto da. Boha do molo di huria? Olo do masa on? Ai pangkorhon ni on pe borat do. Olo ma on mura muruk. Mura emosi. Ndang boi be tertata ibana secara apapun. Hati-hati hamu, sintua pe olo do songon i. Holan ibereng donganna, amang, holan bayon ma pabereng-berengon di huria on, nga sae be on, ninna ma songon i. Apalagi huria on nga 55 taon. Masih antusan do hita pangalaho tuannami dison. Saonari masiberengan ma jo hamu. Ise ma mambaen ho kalah mental sering dison? Au molo boi na marminggu ba, unang hubereng i gareja ba. Au terus terang ma, i tor gale do hulalai, tor ninna ma songon i. Dua hal boi, sian diringku dohot sian diri ni halak. Au pe boi do mambaen halak gabe songon i. Sehingga hidupnya tidak lagi merasa kuat, hidupnya tidak lagi merasa terhargai dalam segala hal. Alani naeng dohononku, hansit do situasi na songon i. Ndang huboto angka lansia on pe olo do i, daong be bah. Mate nama hulala puang bah. Holi-holingku pe ndang tolap be manang aha pe. Hubereng ma sude pomparan on amang, tahe, ninna ma na buti. Molo ipangido ibana tor mate tu Tuhan i, Tuhan i pe ndang intor ioloi tangan nga i. Sai pabereng-bereng ibana ma sude na masa i. Sudahlah, ninna ibana ma sude. Na naeng dohononku i ma kondisi na mambaen hita sangat lemah. Alai lobi sian i dope pangkilalaan ni bangso i. Nga hansit pangkilalaan na songon i, tertekan, ndang dihargai dalam banyak hal, alai ro ma bangso i di tingki di habuangan nasida, ndang tardok do nasida bangso ni Debata, ndang tardok do nasida sebagai bangsa yang terpilih. Alani dipangido roha nasida nian, molo songon bangso na terpilih nasida, mereka harus diperlakukan secara istimewa. Alai kenyataan ndang songon i, malah mereka terbuang, tidak mendapatkan hak apapun. Mereka ada di negeri orang, mereka tidak dihargai secara spiritual dan secara sosial. Mandate pangkilalaan. Ai idokkon ho ma ahu bangso na pinillit, idokkon ho ma bangsomon bangso na pinillit. Alai boasa di adopan habuangan na songon on, mau memberontak, mau melakukan sesuatu, mereka sangat dijaga dengan sangat ketat. Ndang boi bergerak sama sekali. Sehingga mereka hanya pasrah. Ro ma pandok nasida, bangsa pilihan sejarah bangsa ini akan segera lenyap. Ai mate nama hami. Ndang adong so tusi do na hudok nangkiningan i. Mate nama ahu Tuhan, berakhir nama ngolu on. Ndang adong be sipaimaonku be manang aha be. Biarlah Tuhan yang menentukan segala-galanya. Saya tidak mau melakukan apapun dalam kehidupan saya sehari-hari. Hudok ma jo nuaeng. Ise ma na so hea marungkil dison? Tunjuk tangan ma jo. Adong? Sude do hita on hea mangadopi sitaonon. Sehebat-hebatnya orang, sepintar-pintarnya orang, sedekat-dekatnya dia kepada Tuhan, dia pasti mengalami penderitaan. Alai na naeng dohononku, apakah penderitaan, kesusahanmu harus membuat kamu menjadi putus asa lalu mundur? Ndang be amang pandita ba. Anggo na marminggu i HKBP on asa i be. Tu dia nama ho, pinda nama au inna, balani ho pinda ba do on be. Asa bereng hamu gale do. Ndang adong boi tardok. Tapi bagi orang percaya ketika dia menghadapi penderitaan, dohononku ma Tuhan ada. Tuhan tidak pernah tutup mata dengan setiap pergumulan kita dan tidak pernah dibiarkannya kita berjuang sendiri. Nga be angka amang. Boha pe borat ni sitaononmu adong do Debata. Tarbuang pe bangso i, tertekan pe ndang dihargai ho di dunia kerjam, alai adong do Debata na mandongani ho. Saya harus katakan, saya pendeta yang terus berdoa. Generasi Batak harus generasi yang survive terus dalam segala hal. Ai molo adong marga Manurung hebat i, tor hudokkon do apala hami dope i. Na naeng dohononku i ma banggana au. Alani do dohononku pe manang na boha pe boratna. Berjuanglah. Jangan mundur, hai orang muda, menangkan kehidupanmu. Tuhan ada bersamamu. Ndang ibereng hamu di 37 ayat 1 na i. Songgop ma tangan tondi ni Jahowa, itogihon ma tangan ni si Hesekiel, dipartondii ma ibana, mamereng sude angka na masa i. Lalu sekarang saya mau ajak Bapak, Ibu, dan Saudara, di tengah-tengah pergumulanmu, tangan Tuhan manogihon ho, tondi ni Jahowa mandongani mamparsahalai ho. Ate, among natua-tua, boi do gale ho secara fisik. Tangan ni siamun ni Debata Jahowa, i do manogihon ho. Jala tondina i, tondi na mambahen ho marsahala dalam segala hal. Antong aha biar? Nga hudok nangkiningan, samalo-malo ni jolma merancang segala sesuatu, dia pasti pernah mengalami benturan dalam hidup. Alai tepuk tangan ma jo tu ketua panitianta on bah. Luar biasa bahasa Batak nga i nangkiningan. Tepuk tangan jo tu ibana. Ai hubege nga lahir di Jakarta on. Jala hubege sian panditanta mangkatai sehari-hari pe marbahasa Indonesia do. Alai dungkon di mimbar gabe marbahasa Batak. Na naeng dohononku, angka na tinogihon ni Jahowa do i. Boha ndang boi hilalaonmu i ngolum siganup ari? Alani halak na tinogihon ni tondi ni Jahowa harus berbeda secara kualitas menghadapi apapun. Ndang cengeng, ndang gampang mundur. Au nga sae be iba. Pinda nama au sian parkarejoan on. Pinda ma muse tu na asing. 3 bulan disi, pinda muse. Holan songon pom bensin ma ho sian nol torus. Serahkanlah kekhawatiranmu kepada-Nya, sebab Ia akan memelihara engkau. Amin. Ai ndang tabo. On ma tabo ni halak Kristen. Serahkanlah segala kekhawatiranmu kepada-Nya. Lalu ro ma muse Jesaya, "Janganlah takut, sebab Aku menyertai engkau." Serahkanlah, jangan pernah takut, sebab Aku menyertai engkau. Berjalanlah, perjalananmu masih panjang. Saya tahu benturannya makin banyak, tapi penyertaan Tuhan adalah penyertaan yang akan menolong, bahkan meneguhkan engkau. I do umbahen na ndang hea halak na porsea gabe runtuh hanya karena pergumulan. Siapa yang memulai bisnis di sini? Saya harus katakan, mulai bisnismu. Jangan pernah ragu. Tuhan menyertaimu, semuanya akan berhasil. Ndang diboto hamu semangat ni halak Batak na jolo ro tu hita, tu Jakarta on. Apalagi na pas-pasan sian hita. Holan dibereng tano kosong. Ba paganjang ma jo bagasan roham. Minimal tor dibuka do si tambal ban. Hape sepeda motor tolu do lewat sadari. Alai haporseaon na mandok, ini pasti berhasil. Amin. Berhasil do nasida? Bah, luar biasa. Ala boha? Tuhan menyertai. Mulai ma. Anggo ndang dimulai ho, anggo ndang mardalan ho, aha sipasupasuonna? Tapi bagaimana kita melakukan itu dalam prinsip iman yang seperti itu? Dung i muse, di setiap pergumulan, setiap orang harus melihat itu dari sisi Allah, bahwa setiap pergumulan yang kita hadapi adalah pergumulan menuju kemenangan. Abe, laho monang do. Sikola, dipasikolahon ho anakmu. Borat do biaya parsikolaan tusi. Alai aha sihirimonmu? Berpendidikan ibana. Dipodai ho anakmu, aha sihirimonmu? Dia harus menjadi anak yang berkualitas. Ditangiangkon ho anakmu asa marhua, dia menjadi anak yang memiliki spiritualitas yang kuat. Sekalipun tantangan banyak, dia tidak akan pernah mundur. Alani i adong sihirimon, karena kita tahu bahwa segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan kepadaku. Hutanggung i sude, alai ndang alani diringku, alani Tuhan i do. Oleh karena itu Tuhan, 55 tahun gereja ini, gereja ini bukan gereja yang tidak bergumul, tapi 55 tahun ini adalah buah dari segala berkat anugerah tuntunan Tuhan. Dok ma i tu dirim. Nga 60 taon Tuhan ngolu on. Ini bukan karena hebat saya, tapi ini adalah tuntunan Tuhan yang menibakan saya sampai kepada titik ini. Ate ndang i angka na tua-tua. Nga sadia umur on nuaeng? Hea do dibaen ho sahat tu umur na sa on. Alai dilehon Tuhan i do. Bereng ma pomparanmi sudena. Parbue ni pasu-pasu ni Debata. Bagi orang muda, lihat ke depan. Ndang holan nasida sahat tusi, alai hita sahat do tusi dalam satu keyakinan bahwa Tuhan yang membela perkara kita dan memberikan kemenangan yang besar kepada kehidupan kita. I do umbahen na ro 1 Johannes 5 ayat 4, sebab semua yang lahir dari Allah mengalahkan dunia. Dan inilah kemenangan yang mengalahkan dunia, iman kita. Husungkun saonari, sian portibi on do ho tubu manang na sian Tuhan i? Kamu lahir dari dunia ini atau lahir dari Tuhan? Secara fisik saya lahir di dunia ini. Tetapi secara iman saya adalah lahir dari Tuhan. Anggo na tubu sian Debata do ahu, saya harus mengalahkan dunia. Amen. Antong boasa sai hansit roha mamereng na di lambungmi? Boasa sai mura ho tersinggung? Boasa sai mura ho mundur? Boasa sai mura ho mandele? Patalu ma. Alani, bereng ma portibi on sian Tuhan i. Bereng. Angka sintua ma jo parjolo tahe. Pargumulanmu na umbalga pasti inanta do i jabu. Bereng. Holan na di gareja i ma ho, inna tor songon i tu. Saonari bereng ma inanta sian Kristus i. Boha? Moru dope las ni roham mamereng inanta? Molo pala moru, ho na masalah, ndang inanta be na sala. Saonari tabereng be. Bereng ma portibi on sian Tuhan i. Talu do ho? Molo talu dope ho, berarti kamu yang harus membenahi diri. Ala nga sian Tuhan i be. Jadi panitia pe, unang pola mabiar hamu, sada satonga miliar do huida, sadia ma i. Ate, lihat. Na jolo, mangolu dope amang si Nainggolan i tahe? Adong do gellengna son. Ba ala hulahula da ba, goaran do ni do na hudok. Bereng, silehonlehon do. Silehon-lehon. Bah, sude do hita marulang tahun sadari on 55 tahun. Bah, gararonmu do guguanmu sadari on. Ba i ma. Tuhan yang merancang. Ia na pola biar panitia da. Na saonari. Marsiajar ma hita sian turpuk on. Molo songon i do i parngoluon on. Na parjolo. Seberat apapun pergumulanmu, jangan pernah kehilangan harapan. Sahali nai saborak-borak ni parungkilonmu dohot sitaononmu, jangan pernah kehilangan harapan. Hujaha jo di hita ayat 2 dohot 3 na i. Ia membawa aku melihat tulang-tulang ke berkeliling dan sungguh-sungguh amat banyak bertaburan di lembah itu. Tulang-tulang itu amat kering. Lalu Ia berfirman kepadaku, "Hai anak manusia, dapatkah tulang-tulang ini dihidupkan kembali?" Aku menjawab, "Ya Tuhan Allah, Engkaulah yang mengetahui." Gambaran tulang belulang yang berserakan itu adalah gambaran hidup bangsa itu yang sudah kehilangan harapan di tengah-tengah perbuangan yang mereka hadapi. Mereka terjebak dalam ketakutan dan ketidakberdayaan mereka. Mereka menjadi putus asa. Mereka tidak mungkin lagi menjadi bangsa yang besar. Sai bereng hamu nama. Parungkilon i do menyiksa dirina, manang dirina do menyiksa ibana. Sitaonon i torus do mardalan, na dipaloas Debata do i, alai pingkiranna do na umgodang menyiksa ibana. Boasa molo diadopi sitaonon i, ndang boi berengonna i pembelajaran sian Debata? Boasa molo diadopi sitaonon i, ndang boi berengonna non i bahwa Allah tetap ada bersama dengan mereka? Alai ala pingkiran nunga menyiksa, pingkiran sudah mendesak, maka semuanya semakin kacau. Hea do dibereng hamuna gajah hona tambat? Gajah kakinya diikat dengan rantai. Pertanyaan saya, boi do rante i putushononna? Boasa ndang iputushon? Nga ijaja utok-utokna, nga hona tali pattu. Ndang boi be ibana memberontak. Alani naeng dohononku, unang paloas ho ijaja pingkiranmu. Toho do bangsa terjajah itu, bangsa terbuang itu sakit. Alai molo dohot do terjajah pingkiranmu, maka apapun akan kita hadapi membuat kita semakin lemah. Santabi di angka lansia, sabotulna holan sahit panas do. Alai pingkiranna nga hona jaja. Parmatengku nama on, ninna. Kan i do angka lansia. Ai sabotulna so apala boha, biasa do panas. Alai ala nga ijaja pingkiran i. Mate nama au ra, papungu ma dakdanak i sude baen, tor ninna songon i. Somal do panas. Paduahon anggo dugul-dugul do nga mulai goyang-goyang, nga somal i. Alai ndang pola na tor lewat dope baenon ni. Boha do bereng hamu? Sering do masa. Parmatenta ma inna. So boha dope, tor naeng mate ipingkiri. Ai ia dalani jo. Rumah tangga ini akan hancur, inna ibana. Ai boha ma selisih paham. Sana ada pengantin muda di sini. Semakin kau belajar dengan suamimu, saya mau tanya, yang membuat kau sering sakit hati, suamimu atau orang tuamu? Ba suamim nama, ai nama i lambungmu torus. Alai unang tor jaja pingkiranmu ho, memang ndang hasea mantakhon, unang tor nimmu. Somal do berselisih paham. Somal do i di bagasan ngolu. Alani do dohononku, so tung madabu hita tu sahit burnout nangkiningan i. So boha dope nga lemas. Holan ibege ibana barita ni anakna, ih, nga naeng mate au, manang gagal be sude, ninna ibana buti. Anakmi do na sala manang na ho? Ho do na tor gale. Atasi. Apapun juga yang kamu perbuat, perbuatlah dengan segenap hatimu seperti untuk Tuhan dan bukan untuk manusia. Nga huula na denggan. Au do ketua panitia na masa i. Lak so iargai do au. Anggo au kecewa do au. Au do sintua na ummatua i pasar Minggu on. Apala hundulanku boan solu alai paradehon. Beh. Wah. Jadi tor mundur ma ho. Burnout. Wah, sai tor kecewa. Ai ingkon sian portibi on nama jaloonmu penghargaan. Ai au da ba tingki 3 sekjen na hansit rohangku. I do. Alai dung hupikiri, so sekjen pe taho, boi do pandita, inna rohangku ma muse. Ai parsoalanku be i. Ai bereng hamu na maninjau parpasar Minggu do au nuaeng kan. Anggo nga berita sejagat raya on. Pandita mangutu, pandita mangatur i jou si Rijon marjamita, anggo pinda ma annon. Padahal masa bereng hamu. Wah. Ingkon portibi on nama. Wah, sai sanjuk-sanjuk ho. Holan ibereng, nga ro be natuatua i. Si palecet boi. Hujaha jo di hita Jesaya 43 ayat 4a. Oleh karena engkau berharga di mataku dan mulia, dan aku ini mengasihi engkau. Berharga di mata manusia, belum tentu berharga di mata Tuhan. Saya katakan bagi kamu, kamu berharga di mata Tuhan. Amin. Be i ma, selesai be. Sumbang ma annon. Jadi ndang holan na sisahat di portibi on naeng berengon. Alai dao do. Alani molo diulak ho sesuatu, siberengonmu ndang portibi on. Alai dia do? Surgo i, sambulonta do i. Ndang adong be? I ma, ise angka na mamuji-muji disi? Angka na pinalua ni Tuhan i. Ba nga be. Antong molo arga do au dibahen Tuhan i, apapun yang saya lakukan hari ini tidak perlu membuat saya kecewa lalu mundur. Tapi saya akan terus melakukan kebaikan itu. Karena yang masih mau saya lihat adalah soal di depan. Ganjang dope. Marumur sadia ma ketua i nuaeng? 49, anggo holan tarpasu-pasu dope ho i jalomu. Abe, ingkon adong do i diri niba i. Anggo au i da ba. Memang sian bapakku da ba sian ompungku. Memang hon na pogos do hami torus da ba. Anggo ho taon ma sahat tu anakmu pe na pogos da ma ho torus. Ala boha nga i penjarahon i be. Na naeng dohononku unang tarihut di pangalaho ni bangso on. Ai bangso ni Debata do nasida. Holan tarbuang intor naeng menyesal. Holan tarbuang intor putus asa. Apa artinya itu pembuangan itu? Bila dibandingkan dengan pemeliharaan Tuhan dalam hidup. Alani do dohononku ma. Hansit pe, bergumul pe, manang susa pe, ingot ma, holi-holi na marosak i do hita. Boi do i pangolu muse? Boi. Hujaha ma jo di hita pandok ni sahalak Lindsay, na margoar songon on, Hal Lindsey. Manusia dapat hidup 40 hari tanpa makanan, sekitar 3 hari tanpa air, 8 menit tanpa udara. Toho do i nuaeng i, adong dison ahli kesehatan? Boi do mangolu jolma 40 ari tanpa makan? Boi do? Ninna ibana. Unang sungkun hamu au annon bah, na tarsurat do hujaha tu hamu. 3 ari tanpa air. Lalu 8 menit tanpa udara. Palgi-palgi ma on ra ate buti so. Ninna buti. Tapi 1 detik tanpa harapan ndang boi be. Sihirimonta i na mambahen hita mangolu nuaeng. Boi do hamu matua, adong dope sihirimon ni na matua? Adong. Apalagi angka na umposo, hari esok pasti hari yang lebih baik. Alani molo hansit nuaeng unang intor gotap-gotap. Boha pe taho borat ni ngolu on, jangan pernah kita putus asa, putus harapan. Lakukan segala sesuatu, benturan apapun yang kamu hadapi, besok adalah kemenangan yang sudah disediakan bagimu. Amen. Tabo ma, antong tu hamonangan i ma tabereng. Lalu baliklah. Nah, secara iman, ise ma na ingin masuk tu surgo? Ba, tunjuk tangan hamu, tong na didokkon sude, hape satonga roha imana songon i. Sude do? Sude. Antong saonari molo naeng tu surgo do ho, patudu ma roham songon roha ni pardisurgo. Unang be ingin tu surgo pangalaho neraka sude. Ai ndang hansit i rohamu. Naeng tu surgo, pangkataionmu pe pangkataion ni sibolis. Ai kan haposan do. Molo naeng tu surgo do, tu surgo ma pangkataion. Molo naeng tu surgo do, tu surgo ma ngolu on. Alai holan on dohononku do da, benar hidup di dalam harapan. Alai unang gabe holan na marangan-angan. Ula ulaonmu, Pandita Manurung mandok, besok pasti lebih baik inna. Ujungna sai inna ibana ma Haji Samsun i. Ibuat ibana kopi, inna ma buti. Eh, parangan-angan do i kawan, amang. Ulahon. I ma jo tusi ate. Na paduahon ma sian turpuk on. Firman Tuhan akan mengubahkan segala sesuatu. Sahali nai, firman Tuhan akan mengubahkan segala sesuatu. 4 ayat 5, 4 dohot 5. Lalu firman-Nya kepadaku, "Bernubuatlah mengenai tulang-tulang ini, dan katakanlah kepadanya, 'Hai tulang-tulang yang kering, dengarkanlah firman Tuhan. Beginilah firman Tuhan Allah kepada tulang-tulang ini, 'Aku akan memberi napas hidup di dalammu, supaya kamu hidup kembali.'" Lihat, lalu firman-Nya kepadaku, "Beginilah firman Tuhan kepada tulang belulang itu." Sude hata ni Debata do. Ndang hata ni si Hesekiel. Hata ni Debata do na ro tu si Hesekiel. Lalu berfirman Allah, "Beginilah firman Tuhan." Saonari ta-review dalam kisah penciptaan. Dalam kisah penciptaan juga kata-kata ini sering dipakai. Berfirmanlah Allah. Abe? Saonari firman-Nya kepadaku, berfirmanlah Allah. Na naeng dohononku marhite i, bahwa segala sesuatu bermula dari kehendak Allah. Sahali nai, segala sesuatu bermula dari kehendak Allah. Jangan mulai apa pun dari pikiranmu. Jangan mulai apa pun dari ambisimu. Jangan mulai apa pun dari segala rancanganmu. Tapi mulailah segala sesuatu dari firman Allah. Ison nangkiningan hubege di tingting i. Adong pembacaan Alkitab setiap hari. Anggo au mandokkon ini adalah program yang sangat-sangat bagus. Asa hata ni Debata i na menguatkan, margogoihon. Alani tu angka inanta pe, jaga damai sejahtera rumah tanggamu dengan firman Allah. Husungkun ma jo nuaeng ho inang. Molo leleng amanta mulak tu jabu, aha ma bunyi ni WA-mu? Baen be jo, jujur be jo, aha ma bunyina? Udahlah, di luar itu aja kau terus. Posa do begeon. Hata ni Debata ma baen, manang so i tangiang. Papi, kami dengan anak-anak menunggumu dengan setia. Tuhan memberkatimu. Boha, molo ibaen songon i amang, tor mulak do ho? I tor mulak, jantungon do langsung i antong buti. Alai molo kata-kata na parjolo i do ibaen, di luar itulah kau terus, inna, kesempatan do i, gabe luar ibana torus. Abe, na naeng dohononku na mangolu on pe molo sian hata ni Debata do. Berkat Tuhan selalu baru tiap pagi. Amin. Buka tokomu pagi-pagi, dok, berkat Tuhan selalu baru tiap pagi. Amin. Buat ibu-ibu, buka pintu rumahmu, buka jendelamu, berkat Tuhan selalu baru tiap pagi. Baru bereng ma muse amanta na modom i. Renges dope ibana, mauliate ma Tuhan. Asa bereng hamu berbeda do. Amanta ni ise ma na so hea marminggu? Unang pola dok tunjuk tangan ho, taon ma i bagasan roham. Alai molo nga hata ni Debata ibege ho, molo mulak ho annon, i tor lompa ma paridianna, lompa sipanganon na tabo i, tor dungoi ma, "Papi, bangunlah. Makanan kesukaanmu sudah saya hidangkan." Ala boha, nga hata ni Debata be. Jadi naeng dohononku, sadia tabo mangolu on, molo dimulai sian hata ni Debata, ai portibi on pe dimulai sian hata ni Debata do. Lalu berfirmanlah Allah, sekaligus menunjukkan bahwa Allah yang berkuasa. Allah yang punya otoritas, ndang hita. Alani unang paksa pikiranmu, kawan. Sungkun jo Debata, na nidokmi lomo ni roha ni Debata do manang na ndang. Sotung na holan lomo ni roham do. Au sai unang ma masa i huria on da. Ala nga 27 taon au pandita. Olo do di huria di hadopan. Na somal di huria on amang, on do. Emma jo. Posa do. Na somal di huria on do manang na lomo ni roha ni Tuhan i. Baen ma pikiri hamu sintua i, unang mengkel hamu si. Lihat, firman Tuhan juga merubah ketiadaan menjadi, mengubah ketiadaan atau kekacauan menjadi keteraturan dan keindahan. Bumi adalah kosong dan kacau balau. Tapi firman Tuhan merubah yang kacau itu menjadi damai. I ma hagogoon ni hata ni Debata. Pada mulanya adalah firman, firman itu bersama-sama dengan Allah, dan firman itu adalah Allah. Setelah manusia jatuh dalam dosa, dunia ini hancur. Tapi lihat, firman itu kembali yang menjadi manusia. Na naeng dohononku sian i, jangan pernah mulai apa pun dalam kehidupanmu tanpa firman Allah. Firman-Mu adalah pelita bagi kakiku dan terang bagi jalanku. Firman ini mau mengajak kita dan menjadikan firman Tuhan menjadi panduan dalam segala hal. Unang pangasahon gogom, amang. Unang pangasahon pikiranmu, alai firman Allah menjadi firman yang menguatkan kita dalam segala hal. Alani do molo orientasi pelayanan di HKBP taon on adalah orientasi yang menekankan bagaimana keluarga menjadi keluarga sebagai kelas pembentukan, ingkon dimulai sian jabu do. Au ndang huboto da. Adong dope sanga partingkianta nuaeng, rap marpungu di jabu, rap martangiang. Tolong buat ibu-ibu, saya tahu kita sibuk. Bereng ma, molo ndang boi sahali saminggu, nanggo apala tingki ari ulang tahun ni dakdanak, manang ise pe taho, rap mangalompit tangan di jabu, ndang soal tabo ni sipanganon i si. Ba i au dohononku do memang pengalamanku tragis do. Ai dung pe daba marrumah tangga iba binoto happy birthday. I do. Ai tingki gellengna baru on. Molo nidok ma tu natuatua i, ulang tahun do au bapa sadari on molo ningon, ai sambil mangombak do au. I do buti. Jadi boto hamu do alus ni natuatua i. Toe ma, sehat-sehat ma, ipasupasu Tuhan i ninna. Holan i do, ndang adong na asing. Jadi berbahagialah kamu orang muda. Ulang tahunmu masih dirayakan. Naeng dohononku, ia barani ma hita mambuat momentum-momentum na songon i gabe inganan parsaoran di tonga-tonga ni ngolu on. Ate natuatua, na humansit i bagasan ngolum on nuaeng aha ma? Di samping na pensiun, ndang adong be uang masuk. Ndang adong be dongan. Kembali sendiri. Ai dakdanak pe, atik pe goarna saperumahan, anggo masuk tu jabu nga maol. Holan lewat do sian jabu i buti, sambil diboan mobilna on, itingkir bapakna i. Mardalan dope, sehat dope ibana na laho songon i. Hape ndang i, ansugari adong nian perjumpaan. Hutangiangkon ma ho bapa da. I do na ummarga. Ai bereng hamu nama hansit ni angka natuatua on, angka na pensiun on. Ro pe annon marpungupungu on, idokkon on hatana, ai so itangihon be. Ai nga masa lalu ho i torinna do. Ndang na mangarungkar sidangolon na natuatua da au. Alai naeng dohononku, boha ma sihol ni roha. Nanggo adong angka perjumpaan rumah tangga yang membentuk itu. Jala disi do naeng berengonta hagogoon ni hata ni Debata yang terus menguatkan kita. Jala na mangihut dohononku ma, hata ni Debata do hata na boi merubah karakter ni seseorang. Santabi, adong so sijogal baut, istilah ni halak Batak jo do da. Adong sijogal rungkung. Hudok ma, laos aha ibaen ho mangubati, ndang tolap i, ndang haubatan i. Alai hubuat ma di hamu contoh sian Alkitab, Nebukadnesar. Dia adalah raja yang sombong dan arogan, tidak dihargai apa pun. Alai holan ro hata ni Debata mamangkulingi ibana, gabe serep do rohana, gabe marsomba ibana tu Debata i. Jaha hamu di Daniel 4. Jala iboto hamu do muse si Laban tu si Jakob. Ai si Jakob on pe nang berena tangkang on. Nga ibuaton boruna, arta ni tulangna i pe ipambuat. Boasa so muruk tulang i? Ilele ma ibana. Alai ro hata ni Debata tu si Laban, ei Laban, unang. So do si Laban? So. Na naeng dohononku, satangkang-tangkang ni jolma, molo hata ni Debata mamangkulingi, so do i. I ma hagogoon ni hata ni Debata. Sagaru holi-holi na marosak i boi dipapungu. Sagaru holi-holi na marosak i boi dipangolu. Apalagi yang di dunia ini. Jadi naeng dohononku, siapapun kita yang menghadapi hal-hal yang serupa dalam kehidupan ini, jangan pernah menyerah bahwa firman Allah itu adalah firman Allah yang bisa meluluhlantahkan, melebur, lalu juga bisa merendahkan hati setiap orang. Huria on pe lam mangolu ma di bagasan hata ni Debata. Mauliate ma, saonari fasilitas pendukung ni gareja on nga lam hebat. Lam marsangap ma Debata. Amen. Na patoluhon ma, sabarlah dalam setiap proses yang sudah dirancang oleh Allah. Sahali nai dohononku, hidupmu ini adalah hidup yang masih dalam kendali Allah. Alani manang aha pe taho na di adopanmu, inilah proses yang sudah dirancang oleh Allah dalam kehidupanmu. Sabar menjalani setiap proses itu. Bereng hamu nama i turpuk on. Setelah Hesekiel bernubuat berdasarkan firman Allah, maka kedengaranlah suara yang berderak-derak. Lalu tulang-tulang itu bersatu, kemudian daging serta kulit tumbuh menutupi tulang-tulang itu serta urat-urat, tapi mereka belum bernafas. Abe, holi-holi na marosak i mardasak-dasak ma marpungu, dung i nempel, ro ma daging, ro kulit, ro urat, alai ndang marhosa dope. Bereng hamu proses i. Ndang i tor singkop sude. Ndang i tor jadi. Dan lihat penciptaan juga seperti itu. 6 hari lamanya Allah menciptakan langit dan bumi. Lalu pada hari ketujuh Dia berhenti. Sude mengalami proses do. Alani tolong bagi kita semuanya, hargai proses. Jangan langsung kamu memikirkan hasil. Bagaimana kita sabar dalam setiap proses yang kita alami. Dan dalam proses itulah hidup semakin bermakna. Abe, masih ada anak gadis di sini? Kalau ada laki-laki mengatakan cinta, sekalipun kau sudah cinta, so tung i tor dijalo ho. Dek, abang sangat cinta sama kamu. Iya, aku juga, Bang, nggak tahan aku. Ai ndang posa i rohamu. Loas jo berjuang. Molo borat i perjuanganhon ibana, hasilna pe tabo do i. Jala bereng hamu nama, siapa yang mendapatkan sesuatu dengan gampang, dia tidak pernah bisa menghargai itu dengan baik. Semua butuh proses. Hajahaton pe adong do prosesna. Adong jolma na tiba-tiba jungkat. Be i ma. Jadi ngolu on pe sabar, adong be do prosesna. Ate inang, molo tubu anakmu tor markumis, aha ma dohononmu? Ai kan na jolo lahir jo, tangis. I do manang molo ndang tangis bayi, ada kecurigaan. Bah, ndang tangis bah. Alai itu adalah proses yang alami. I do manang hudok, molo tompu-tompu do posa do i. Tompu mamora. Hansit do? Hansit do i. Tompu pogos pe hansit do? Tompu burju boha? Molo i hutanami Laguboti, tompu burju, naeng mate nama huroha i, tor inna do songon i. Jadi nggak apa-apa, biarin aja sabar. Nggak mana Bapak Pendeta, suamiku ini belum berubah-berubah. Sabar. Dia pasti berubah. Boha do baenonna berubah pandita nami, sampe haroro ni Kristus songon i nama baen, on na mana so ndang pola songon i. Sabar ma hita. Ndang huboto huria on pe berproses do. Bereng hamuna. Sian punguan parsahutaon Saroha. I ma. Sae sian parsahutaon mambaen parmingguan di jabujabu. Sae parmingguan di jabujabu mangalului tano. Dapot tano, pos parmingguan. Lam singkop gabe parmingguan. Dungkon i persiapan resort. Hela luar biasa bah. Dung pe hubege nangkiningan. On do sada gereja na berprestasi di HKBP. 8 bulan do puang persiapan resort, i tong resort na baru puang. Tepuk tangan ma jo tu hita bah. Molo ndang alani kelengkapan, nggak mungkin itu. Berarti sian proses i, i tong lengkap sude. Ibaen resort na baru dalam tempo 8 bulan. Jala bereng hamuna ma ne. Nantoari nga marjamita di dewan, di marturia do tahe? Marturia dohot angka terminal, ojek, tambal ban, sude. Naeng dohononku i setiap proses i, sian na mamingkiri dirina, nga mamingkiri halak. Alani dalam proses on, luar biasa bah. Husungkun nangkin panditanta, piga ribu ma bolak ni tanonta on ningku. Nga adong on 3.000 lebih amang, ala adong on 1.000 lobi saduinna. Jala bekhon hamuna ma. Ai na mura be rohamuna nuaeng on secara aset. Ise ma na boi mangetong i, nga piga miliar i. Ndang tartaon be. Alani naeng dohononku, boha do hita di bagasan ngolu on, sabar ma dalam setiap proses. Tolong buat ibu-ibu keluarga, so tung pintor diharaphon ho hatop sude proses ni ngolumi. Biar dia lambat, tapi dalam setiap proses itu ada Tuhan yang mau ajarkan kepadamu. Sehingga dalam proses itu menjadi sebuah proses yang mengajar kita untuk terus membenahi kehidupan ini. Hujaha ma jo saponggol muse sampuluna i. Dan nafas hidup itu masuk di dalam mereka sehingga mereka hidup kembali. On do na tabo di ahu sada sian turpuk on. Mate nasida, ilean ma hosa i, gabe mangolu nasida. Ingot hamu do panompaon na parjolo i? Dung i ditompa ma jolma i sian debu tanah. Secara fisik nga adong. Alai diombushon Debata ma hosa hangoluan i. Na naeng dohononku sian on, hosa hangoluan na di hita on, ini adalah napas yang daripada Allah. Oleh karena itu, nafas ini harus menjadi napas yang bergantung kepada Allah. Ndang adong mambaen ho bergantung kepada siapa pun di dunia ini. Debata do mangalehon hosa i. Jadi molo mangolu pe ahu nuaeng, ala na nilehon ni Debata do. I do umbahen na parmate ni jolma songon panangko borngin. Ai ndang binoto. Debata do silehon i. Jala Debata do na boi mambuat i. Ahu ndang huboto da. Nga hea na matua na marsahit songon i. Ro jo amang pandita, nga pahansit tu hilala natuatua on. Asa tangiangkon hamu jo, asa hatop dialap Tuhanta inna. Ba sai tinangiangkon, ba mangolu torus. Asa bereng hamuna, naeng dohononku ndang saguru di dia, saguru di Debata do. Hape adong do halak ijaga do hasehatonna. Alai boha? Alani naeng dohononku angka amang, molo mangolu ho sampe sonari, denggan basa ni Debata do on. Umur manusia hanya 70 tahun. Selebihnya adalah pergumulan. Alani molo silehonlehon ni Debata do hosa on, boha do baenonku hosa on, gabe hosa na menghidupkan tu halak. Sonari tapareso be. Apakah kehadiranmu itu adalah kehadiran? Hidupmu sekarang ini adalah hidup yang memberi nilai, memberi arah, memberi semangat kepada orang lain. Atau jangan-jangan kita ini adalah hidup menghancurkan, gabe troublemaker tu halak na asing. Molo hurajumi hosa on sian Debata, santabi ndang adong di ho partingkian mambaen arsak ni donganmu. Molo sian Debata do i. Ndang adong partingkian di ho melemahkan orang lain, molo sian Debata do i. Jala ndang adong partingkian di ho menjadi manusia yang egois, molo sian Debata do hosa i. Tapi kita harus menjadi manusia yang peduli dan berempati kepada siapa pun. Molo sian Debata do hosa on, kita harus menjaga dan melestarikan lingkungan ini. Tabereng ma da, nangkiningan masuk do tingting, jala i do pergumulan nami tong di Cirebon. Holan lebaran halak on, istirahat ma koster. Ise ma bertanggung jawab nuaeng? I ma. Tanggung jawab ma do i, manang tanggung jawabta? Tanggung jawabta do i. Alani do di au molo hukaithon si nangkiningan i, idia do parsombaonku tu Debata? Dison do manang dalam kenyataan sehari-hari? Dalam kenyataan sehari-hari. I do umbahen na sering di jamitangku hukutip pandohan ni Joas Adi Prasetyo. Aha didok si Joas Adi Prasetyo? Bahwa selamat beribadah, ndang ison baenon. Alai selamat beribadah ingkon di pintu ni luaran do baenon. Karena apa? Ibadah yang sesungguhnya ada dalam kehidupan kita sehari-hari. Ndang huboto, takritisi ma jo pandohan on da. Yang penting beribadah. Atau beribadah itu penting. Dia sipilitonmu? Yang penting beribadah atau ibadah itu penting? Godang do halak pahaluarhon hata i, na penting marminggu. Iboto hamu do na penting marminggu? Ison do hundul, alai pingkiranna nga tu arisan. Ai nga belanja ibana na sogotan. Mangalompa annon. Jala sai unang ma adong mulak holan ala ni arisan ditinggalhon pesta on annon. Mangan do hita annon? I ma mangan, allang hamu indahan. I ma, yang penting beribadah. Yang penting beribadah, hundul dison, alai selfie. Guys, HKBP Pasar Minggu, ulang tahun 55. Antong so guys do. Adong da, so tung adong i so mandok, yang penting beribadah. Beribadah itu penting. Alani paloas ma i di bagasan ngolu mangolu. Tabereng ma jo annon. Holan haluar annon sian gareja, ia, pintu ni gareja an. Tarida do hita na baru beribadah? Holan idege jolma annon patmu, aha ma dohononmu? Ai na so boi do bereng ho lae, pathu do on. Pakeon dope patonna i, torinna do songon i. I ma ngolu. Jadi tong molo songon i, dia harus membarui kita. I do halak na mangolu manjalo hosa hangoluan i. Na parpudi ma, Allah bukan hanya membangkitkan kita dari segala hal yang mengubur kita, tetapi Allah juga memberikan Roh-Nya ke dalam hati kita. Hujaha jo di hita ayat 13 na i da. Dan kamu akan mengetahui bahwa Akulah Tuhan, pada saat Aku membuka kubur-kuburmu dan membangkitkan kamu, hai umat-Ku, dari dalamnya. Ayat 14, Aku akan memberikan Roh-Mu ke dalammu. Nga terkubur be. Doshon halak na terkubur do hita, molo tapaloas parungkilon i, membuat kita putus asa. Doshon halak na terkubur do hita, molo taloas dosa i lebih menguasai hita. Alai dohononku ma, parasi roha bolon do Debata. Tuhan tidak membiarkan kita di dalam kubur itu. Tapi hari ini Tuhan membangkitkan kita kembali dan memberikan Roh-Nya. Oleh karena itu, saya mau ajak kita semuanya, jangan biarkan dirimu dikubur oleh apa pun yang ada di dunia ini. Jangan biarkan dirimu dikubur oleh ambisi. Jangan biarkan dirimu dikubur oleh segala keinginan jahat dan dosa. Jangan kau biarkan dirimu dikubur oleh kerakusan-kerakusan yang ada di dunia ini. Roh Tuhan ada padamu. Roh itulah yang menguatkan. Alani mulak ma hita tu bagasan ngolunta. 55 tahun HKBP Pasar Minggu. Roh Tuhanlah yang memberi hidup. Molo mangolu pe hita nuaeng, dohononku ma, hidupmu hari ini, nafasmu hari ini adalah nafas pemberian Allah. Bukan hanya nafas diberikan, tapi Roh-Nya juga diberikan. Jalani hidupmu, ingat, Roh Tuhan ada padamu. Berbedalah dengan dunia ini dan menangkan kehidupan. Amin. Martangiang ma hita. Mauliate Jahowa di hataM na mamangkulingi hami. Debata na tutu do Ho di hami. Atik pe jotjot di bagasan pandelean arsak hami, songon bangsoMi yang hampir putus asa. Ndang tarjalo nasida na masa, ingkon tarbuang nasida songon bangsoM. Mereka ibarat tulang belulang yang berserakan. Songon i do hami jotjot. Alai ndang dipaloas Ho mago songon i. Alai dipapungu Ho do angka holiholi na marosak i. Tulang belulang yang berserakan itu Tuhan satukan kembali. Tuhan berikan daging dan kulit serta urat-urat. Bahkan Tuhan hidupkan mereka kembali dengan nafas kehidupan yang daripada-Mu. I ma hurajumi hami ngolunami nuaeng. Godang sitaonon dohot parungkilon na mambahen hami mandate, gale. Alai marhite jamita sadari on nunga dipangolu hami. Kami tidak mau lagi menjadi orang yang gampang mundur, gampang putus asa. Tapi kami akan terus hidup dalam harapan-harapan yang baru. Firman-Mu menjadi firman yang menguatkan kami. Bahkan Tuhan, roh yang ada dalam diri kami adalah roh yang daripada Tuhan. Biarlah Tuhan, roh itu yang membuat kami mampu menghadapi apa pun, membuat kualitas kami semakin berbeda, sehingga tidak ada penderitaan, kesusahan, tantangan apa pun yang ada di dunia ini yang membuat kami harus mundur. Tapi kami harus maju, karena harapan kami ada di dalam Tuhan. Pasupasu ma sude angka ruas ni huriaM on. Lumobi huria on naung 55 taon. Gok do panarihononMu. Antong asi ma rohaM. Pasupasu ma torus di bagasan pangkirimon. Molo adong pe angka parungkilon sitaonon, itu akan semakin menguatkan kami akan harapan kami di dalam Tuhan. Songon i ma di ganup rumah tangga. Ketika ada benturan masalah, Tuhanlah yang menguatkan setiap rumah tangga, sehingga tidak ada kata mundur bagi keluarga, tapi yang adalah memperbaiki demi kemuliaan Tuhan. Dalam dunia kerja, berkati Tuhan semua jemaat Tuhan ini. Apa pun pekerjaan yang mereka jalani sekarang, mereka akan jalani dengan penuh tanggung jawab, tanpa harus terlebih dahulu melihat bagaimana orang-orang di sekitar mereka memperlakukan mereka. Karena apa yang kami perbuat, bukan kami perbuat untuk dunia, tapi kami perbuat itu untuk Tuhan. Asi ma rohaM. Pangke ma ngolunami gabe dalan patuduhon las ni roha, semangat, ala ni hosa hangoluan na pinasahatMi tu hami. Tarida ma i di parsaorannami di tongatonga ni huriaM. Huboan hami secara khusus arga Elvano Maliaki Pasaribu, Nyonya Hutabarat Lasni boru Siregar, Nyonya Nainggolan Elida boru Sitorus, Aderina Kartini boru Siahaan, Sintua Doktorandus T. Siahaan, Nyonya Sintua Insinyur Ido Hutabarat, Inang Sandra boru Sidabutar, Konni boru Sianipar, P. Siboya, yang sebagian dari mereka masih dirawat di rumah sakit dan sudah ada bersama dengan kami. Bahkan banyak jemaat Tuhan yang sekarang dirawat dalam pemulihan di rumah masing-masing. Sude ma huboan hami tu Ho nasida, Tuhan. Unang paloas nasida mandate gale ala ni sahit. Alai paloas ma nasida mamereng habalgaonMu. Kalau tulang belulang itu bisa Tuhan kumpulkan dan berikan nafas hidup, itu artinya seberat apa pun penyakit yang kami alami sekarang ini, tapi di dalam Tuhan kami boleh memperoleh kesembuhan. Karena Tuhan adalah Tuhan yang penuh dengan keajaiban dan berkat. Gok pasupasu ma ngoluna baenonMu. Gok pasupasu ma nang keluargana. Pestanami sadari on pe parsombaonnami ma tu Ho on. 55 tahun huriaM on. Alani i di las ni rohanami marsangap ma Ho. Pangke ma panitia na niuluhon ni amanami Sitambunan gabe panitia naung marancang. Gok pasupasu ma pestanami, las ni roha on marhite ulaon nasida. Pasupasu ma nang ngolu ni panitia, songon i nang parhalado ni huriaM nang ruas pe di huria on. mangasahon Kristus Jesus. Mauliate ma Tuhan di Ho. Amen. Marende ma hita huhut papungu pelean. Tuhan. Iya, tolong digeser amang inang inganan di pelean. Laos digeser inganan di pelean on, ro ma kue ulang tahun tu jolo ni altar, kue ulang tahun. Dung i sahat ma hita tongkin nai amang, satongkin inang, tu perayaan ulang tahun ni hurianta HKBP Pasar Minggu pa-55 taonhon. Dohot on di huria di apala tingki on adong do hira perwakilan 41 halak. Perwakilan sian saluhut ma sahat tu wilayah amang inang, goar angka na hujouhon hami annon, dohot hormat ro ma tu jolo. Dung i di angka koor, boi ma annon di RSG tapasahat kue ulang tahun. Horas ma di hita angka amang inang. Nuaeng masuk ma hita tu acara ulang tahun ni hurianta na pa-55-hon. Parjolo ma annon dijouhon angka goar-goar ni na manjalo kue ulang tahun, langsung ma ro tu jolo. Diiringi musik Buku Ende nomor 651. Hupasahat hami ma tu amang sintua John Flores Panjaitan laho manjouhon angka goar ni sijalo kue ulang tahun. Mauliate ma di amang uluan nami. Saulak nai amang inang, hujouhon hami ma sian jolo on, ro ma angka goar na hujouhon hami. Na parjolo, amang pandita Rijon M Siahaan STH, na mangihut amang pandita Mangatur Manurung MTH, amang pandita Saor P Sirait STH, amang pandita, santabi, inang pandita Rapina Ina Buana Habeahan, inang pandita Ronauli Sinaga. Laos udut ma hujouhon hami annon saluhutna. Paonomhon Ketua Konferensi Perempuan HKBP, Nyonya Sintua Insinyur Ido Hutabarat, Doktoranda Sandra boru Sidabutar. Perwakilan sintua aktif, amang sintua Ido Hutabarat, MSM. Paualuhon perwakilan parhalado parartaon, inang sintua Hanni boru Hutagalung, SE. Perwakilan sintua pensiun, amang sintua Doktorandus GM Pardede, MBA. Perwakilan panitia pembangunan, amang sintua Insinyur Gibson Simanjuntak. Perwakilan tokoh pendiri gereja, amang Merari Togu Pandapotan Nainggolan. Perwakilan ketua panitia revitalisasi, amang calon sintua Freddy Hilton Tambunan, ST, MBA. Perwakilan PIC penggalangan dana HUT HKBP Pasar Minggu ke-55, amang calon sintua Christopher Lumbantobing, ST, MM. Perwakilan Dewan Koinonia, amang Sala Tinambunan. Perwakilan Dewan Marturia, Evangelis Harlen Purba. Perwakilan Dewan Diakoni, amang Tumpal Simanjuntak. Perwakilan ama, Ketua Seksi, ama Doktor Luhut M Pakpahan, SE, AK, CA, MM. Perwakilan perempuan, Ketua Seksi Perempuan, inang Merintan Simbolon, AK, M, AK, CA. Perwakilan lansia, amang Ketua Lansia, amang Brigman Sinaga. Perwakilan anak sekolah minggu, Karamel Natania Esra boru Siregar. Perwakilan remaja, Tosi Lasro Andilo Hutabarat. Perwakilan naposo bulung, Kristihani boru Simanungkalit. Perwakilan guru sekolah minggu, Penina Amone. Perwakilan Yayasan Terang Kasih, Pinta Nugra Persadanta Tarigan, SSI. perwakilan jemaat wilayah 1, keluarga Husor Hutapea, Inang Samsia boru Hutauruk, perwakilan wilayah WIK 2, keluarga Roland Parhusip, ST, MM, Doktor Chandralina boru Pakpahan, perwakilan jemaat wilayah 3, keluarga Nyonya Sintua A.H. Panjaitan, Merry boru Simanjuntak, perwakilan jemaat WIK 4, keluarga Nyonya P. Sinambela boru Purba, perwakilan jemaat WIK 5, keluarga Sintua Delpi boru Napitupulu, perwakilan jemaat WIK 6, keluarga Sintua Insinyur M.T. Rajagukguk boru Hutabarat, perwakilan jemaat WIK 7, keluarga Tumpak Pardomuan Simanjuntak, M.I. Mutiara boru Panjaitan, perwakilan jemaat WIK 8, keluarga Profesor Doktor Taram Tambunan, perwakilan jemaat WIK 9, keluarga Bungasan Hutapea, S.H. boru Tampubolon, perwakilan WIK 10, Edward Soritua Manalu, Yohana Gabe boru Siahaan, perwakilan jemaat wilayah 11, Insinyur Rustam Silaen, M.S. boru Sirait, perwakilan jemaat WIK 12, keluarga Sintua C. Sianipar boru Hutauruk. Perwakilan jemaat WIK 13, keluarga Doktorandus Muara Tagor Ritonga, MBA boru Hutajulu. Perwakilan jemaat wilayah 14, keluarga Nyonya Nainggolan Rosemary boru Tampubolon. Perwakilan jemaat WIK 15, keluarga Imer Situmorang, ST boru Sitorus. Perwakilan jemaat WIK 16, keluarga Sintua Perem Silalahi. Perwakilan jemaat WIK 17, Insinyur Halomoan Tambun boru Manurung. Sude ma naung hujouhon hami ro tu jolo, amang inang. Nunga di jolo kue ulang tahun. Dohot on pinangido ma tu amang uluan dohot perwakilan laho pagalakhon lilin ulang tahun. Alani, jongjong ma hita saluhutna amang inang ruas ni hurianta, huhut ma hita marende sian Buku Ende nomor 651, ayat 1 dohot udutna. Pemotongan kue ulang tahun ke-55 HKBP Pasar Minggu oleh Uluan HKBP Pasar Minggu, Pendeta Rijon Siahaan. I do. Oh, sekalian amang, tiup lilin dohot pemotongan kue. Oke. Molo nunga sidung dipotong, na pasahathon tu amang inang pandita dohot keluarga, pinasahat ma tingki tu ketua revitalisasi amang Hilton Tambunan dohot inang Duma boru Simanjuntak, dohot perwakilan PIC HUT HKBP Pasar Minggu. Tu amang inang pandita dohot keluarga. Iya. Nunga sahat amang inang, tu amang inang panditanta dohot keluarga. Dohot on pinasahat ma tu amang uluan, laho pasahathon tu saluhut na hujogo hami tu jolo, pasahathon songon perwakilan kue ulang tahun. Didampingi keluarga dohot amang inang pandita. Iya, boi ma ruas hundul, alai tabaen ma lagu sian nomor lagu 651 i, amang inang. Sambil pasahathon kue ulang tahun. Iya, musik Buku Ende 651. Kecil-kecil aja musiknya. Ia, do urupi hamu dongan parhobas, atik hurang bereng hamu na laho sipasahaton ni amang inang pandita kue ulang tahun. Ia, nunga be amang inang. Boi ma muse mulak tu tempat satongkin amang inang, santabi, marfoto ma sahali. Olo. Dohot amang pandita nami Manurung. Ia, sekalian dohot keluarga ni amang inang pandita. Ya, bagaimana sudah? Sudah, boi ma hita ra. Awas, awas, biar dipoto dulu sebentar. Satu, dua, tiga. Ya, sudah. Alani i hundul ma hita amang inang, taboan ma kue i tu ingananta be. Pinasahat ma tu na manguluhon parmingguanta. Iya, kue digeser, tempat ibadah, tempat persembahan digeser ke tengah kembali. Marende ma hita, Buku Ende 564, laos jongjong ma hita. Tatutup minggunta, tapasahat peleanta tu Debata, martangiang hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on. Patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM. Asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami. Asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho. Marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu. Sai ro ma harajaonMu. Sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho. Jala dipasaorhon ma damena tu tondimuna be. Tu dongan parhalado, sude pelean tu kantor pandita resort ma, dibuat ma kuncina i. Sude pelean kantor pandita resort ma, dibaen ma jo. Annon ma taetong. Laos rap udur ma hita tu ruang serbaguna di na laho mandohoti acaranta na mangihut di acara ramah tamah dohot makan siang, angka amang inang.